Antecedentes históricos de la estadística. Hecho histórico 1. Egipto. En Egipto la actividad estadística comenzó con la dinastía 1 en el año 3050 a.C. Los faraones ordenaban la ejecución de censos con fines similares a los que acabamos de describir. El faraón de la dinastía 19 Ramsés II mandó elaborar un censo para establecer un nuevo reparto de tierras. En los monumentos egipcios se encontraron documentos importantes, la sabia organización y administración de esta cultura. Hicieron censos. Hecho histórico 2. China. En China, Confucio, en uno de sus clásicos Shu Qing, escrito hacia el año 550 a.C., nos narra cómo el rey Yao en el año 2238 mandó hacer una estadística agrícola, industrial y comercial. Hecho histórico 3. Roma. El Imperio Romano fue el primer gobierno que recopiló una gran cantidad de datos sobre la población, superficie y renta de todos los territorios bajo su control. Los censos se realizaban cada 5 años y los funcionarios públicos tenían la obligación de anotar nacimientos, defunciones y matrimonios, sin olvidar los recuentos periódicos del ganado y de las riquezas contenidas en las tierras conquistadas. Hecho histórico 4. Grecia. Grecia tuvo importantes observaciones estadísticas en la distribución de terrenos, servicio militar, etc. Sócrates, Heródoto y Aristóteles, a través de sus escritos, incentivaron la estadística por su importancia para el Estado. Hecho histórico 5. Francia. Durante los 1000 años posteriores a la caída del Imperio Romano, se hicieron muy pocas operaciones estadísticas, con la notable excepción de las relaciones de tierras pertenecientes a la Iglesia, compiladas por Pipino el Breve y por Carlomagno en los años 758 y 762 respectivamente. En Francia se realizaron algunos censos parciales de siervos durante el siglo IX. Hecho histórico 6. España. En el mundo de habla hispana se tienen registros desde el año 720, en el cual los árabes levantaron diferentes estadísticas en la península ibérica. En el reinado de los reyes católicos y de Felipe II se realizaron censos. Hecho histórico 7. Sargón II, rey de Asiria, fundó una biblioteca en Nibine, en donde se guardaban una recopilación de hechos históricos, religiosos, importantes datos estadísticos sobre producción, cuentas. Hecho histórico 8. 1450 a.C. En la Biblia observamos en uno de los libros del Pentateuco, bajo el nombre de Números, el censo que realizó Moisés después de la salida de Egipto. Hecho histórico 9. 1800 a.C. Monumentos prehistóricos cuyas paredes se encontraban grabados 2 cocinas que servían para llevar la cuenta del ganado y la caza. Poco a poco, conforme fue evolucionando la sociedad, estos hechos fueron más frecuentes y menos inciertos. Hecho histórico 10. 1532. Debido al temor que Enrique VII tenía de la peste en el año 1532, empezaron a registrarse en Inglaterra las defunciones causadas por esta enfermedad. En Francia, más o menos por la misma época, la ley exigía a los clérigos registrar los bautismos, fallecimientos y matrimonios. Hecho histórico 11. Sebastián Müller, 1540. Sebastián Müller realizó una compilación estadística de los recursos nacionales, que comprendía datos acerca de la organización política, instituciones sociales, comercio y poderío militar de Alemania. Hecho histórico 12. 1632. Durante un brote de peste que apareció a finales del siglo XVI, el gobierno inglés comenzó a publicar estadísticas semanales de los decesos. Esa costumbre continuó muchos años y en 1632 los llamados cuentas de mortalidad ya contenían datos sobre los nacimientos y fallecimiento por las relaciones sexuales. Hecho histórico 13. 1691. Gaspar Neumann, sus cálculos sirvieron de base para las tablas de mortalidad que hoy utilizan todas las compañías de seguros. Hecho histórico 14. 1760. Godofredo Anschauer, profesor de la Universidad de Gotinga, acuñó en 1760 la palabra estadística, que extrajo del término italiano estadista. Hecho histórico 15. 1922. Pero es sin lugar a dudas Ronald Arnold Fisher la figura más influyente de la estadística moderna, pues la situó como una poderosa herramienta para la planeación y análisis de experimentos.